Helo, shwmae, croeso I rifin arall o'r podlediad radio YesCymru ni ar YouTube a'r sianel YesCymru a hefyd ar eich sesiwn neu llwyfannau podlediadau poblogaidd y garferol chi. Felly, croeso i'r podlediad, cofiwch dilyn ni, cofiwch rannu ni, cofiwch siarad eich ffrindiau. Ac yn westai fi heddiw, mae da ni Gwarn Gwynfil, sef prif weithredwr YesCymru. A Gwarn y ti mae sôn ac I werthu y gynhadledd gyntaf YesCymru, Ysgol Haf gyntaf, sy'n cael ei chynnal yma yn Heilwen Aberystwyth, penwythnos y 10fed ar 11 o mis Mehefin, felly mae nhw wythnos I nawr. Dwi'n edrych ymlaen, mae llond gwlad o stwff diddorol yn digwydd. Wyt ti falle jyst rhoi rhyw braslun sydyn iawn a wedyn ni'n neidio mewn i'r manylion wedyn? Wel, y pwrpas y gynhadledd ar Ysgol Haf yw I alluogi ein aelodau ni a pobl eraill sy'n frwd o blaid annibyniaeth I ddod a I ddysgu mwy a ehangu gwybodaeth nhw a I ehangu sgiliau nhw pan mae'n dod I rhannu'r gwybodaeth yna gyda'r eraill. Mwyn I ni gael byddin o bobl sydd yn medru mynd allan ar hyd a lled y wlad yn dwy'n perswad yn y ffordd mwyaf tyner posib ar bawb ar hyd a lled Cymru mewn gwirionedd. Arwyddau'r pa ysgol arf gorau yw disg neu beth felly, ond dyna dyn ni, so dyn ymarfogi ein pobl yn hynny gyda dadleuon sa'n I a hefyd sut mae'r cyfleoedd dadleuon yna. Felly mae yna sgyrsiau diddorol tu hwnt I gael yn y cynadledd mae mwy o'r ysgol haf, does ddim yw cofnodion yn gofyn I pasio rhyw cynnig ar hyn a llall. Mae fyna, mae'n rhywbeth gweithredol iawn, mae yna weithdau I gael, dyn ni eisiau pobl neidio mewn a rhannu syniadau garferion da. Felly, falle rhyw prif bethau ymlaen awn ni trwyddyn nhw I gyd i'r gwir. Mae da ni, mae yna weithdi ar werthu annibyniaeth yn dyfes, sydd mae cael y sgyrsiau yma gyda pobl. Phil Griffiths o Ferthyr, sy'n cofyn iawn, un o'r boes sy'n neud hynny. A Wayne o YesCymru Pontypridd, lot o brofiant gwerthu gyda Wayne trwy gydol Ioes, a maen nhw wedi llunio pecyn, bydden nhw'n neud ei gwerthu eitha bach, 10 I ddwsyn ar y mwyaf, mwyn sicrhau bod y drafodaeth yn un byw ac yn un effeithiol, a darparu'r sgiliau I bobl sydd falle ddim cweit digon hyderus I gynnal y sgwrsiau yma yn hawdd ac yn gynhwysfawr ar hyn o bryd. Ond na I warantu chi, mae unrhyw un sy'n mynd I dosbarth Wayne a Phil, byddwch chi'n gadael yn llawn hyder ac yn hapus I siarad unrhyw un. Hyd yn oed TC Davies neu RT Davies am annibyniaeth. Mae'n sesiwn mor bwysig. Fel i'n dweud, dwi'n eitha nyrfys am siarad am annibyniaeth y pobl dwi ddim yn nabod neu sydd ddim cefnogol I annibyniaeth. Dwi'n gweld e'n beth personol. Dwi'n gweld, achos mewn ffordd, chi'n sôn am hunaniaeth rhywun, a mae pawb gyda hunaniaeth, a mae hyn o'r bobl sydd yn teimlo'n prydeinwyr, mae hwnna'n bwysig iddyn nhw, fel mae bod yn Gymro'n bwysig I fi. Mae troedo'r sgwrs yna, heb bod chi wedi pechu rhywun neu heb bod chi'n awgrymu bod nhw'n dwp, yn beth anodd. Felly mae'n gamp. Dwi'n meddwl bod yna'n sesiwn hynod. A dyna rhan o be mae'r dosbarth yn mynd I ddarparu, sef y ffordd yna I arwen rhywun I gwestiynu I meddylfryd presennol nhw, a I ofyn y cwestiynau i'w hunain yn feddwl agored. Achos dyn ni ddim eisiau perswadio pobl I fod o blaid annibyniaeth. I ni eisiau pobl I berswadio eu hunain I fod o blaid annibyniaeth. A dyna yw'r allwedd yn dyfe. Os ydyn nhw'n dod iddo fe eu hunain, trwy dealltwriaeth eu hunain, bydd I agwedd nhw wedi traws newid trwy gydol os. Ydy, a mae hwnna'n dod ymlaen sesiwn arall sy'n tebyg yna. Mae yna sesiwn gyda yr awdur Jim Wingate, sef awdur y llyfr gyda'i atgoffa fi y teitl hir y llyfr. A mae Jim a Jen Llywelyn wedi sgwennu llyfr sydd fod yn llyfr gweithredol ar sut I wneud yn hynny, I dadcoloneiddio'n hunain mwyn bod yn gallu dadcoloneiddio'r wlad. Enw'r llyfr ydy 20 Ways to Decolonize Your Mind. Na, ni mas nawr gyda'r A fi'n credu falle bod e'n gweud ife teitl arall yw A Handbook to Welsh Independence? Mae e'n deitl hir, ac fel un dweud yn sgwrs ysgol, oedd Jen yn olygydd un o'r llyfrau The Phenomenon of Welshness, How Many Aircraft Carriers Would Independent Wales Have? So fi'n meddwl bod hi'n dial arno fi'n cael teitl hi. Ond beth yna da, mae Jim yn siarad o'r gret. Mae proffesiwnau mae'n gyfarwydd hynny yw, mae'n adros dreion, dyna ydi job yma, mae'n mynd i'r Almaen, mae'n mynd dramor yn adros dreion I bobl mewn oed ag I blant, felly mae'n berson hynnaws iawn sy'n dod dros yn dda iawn wrth adros yna. Bydd yna'n sesiwn bwysig a wrth gwrs bydd copio'r llyfr ar gael. Mae da ni sesiwn wedyn ar y data gyda Dr David Tristan,
maes hollol wahanol o mynd, ond sydd hefyd mor bwysig, ydy mae Dafydd wrth gwrs yn, os chi'n ofn data a ffigurau, dwi'n mynd rhy dda ar y stwff mae Dafydd yn siaradwr hynnaws arall, bywiog, agos atoch chi, bydd yn gallu esbonio be mae pethau'n feddwl mewn iaith gyffredin. Bydd. A mae hwnna'n sgwrs pwysig iawn oherwydd le ni wedi cyrraedd gyda'r data. A faint mor gyflym ni wedi cyrraedd le ni wedi cyrraedd. A mewn ffordd, pa mor gryf yw'n sefyllfa ni nawr o safbwynt y data, yn arbennig os ni'n edrych arno fe, os ni'n edrych nôl mond 7, 8, 9 mlynedd, ac ystyried le ni wedi cyrraedd. A mae'r trends yn y data na i gyd o'n plaen ni. Os nag yw hwnna'n ddigon i feithrin hyder yn yr achos, yn ein chwyddiant hyd hyma, a pa mor gyflym ac o'n i adeiladu ar y chwyddiant yna, nawr bod ni'n dechrau rhoi strwythyr a patrwm ar bethau, trwy wneud pethau fel yr ysgol haf. Fi'n edrych mlaen yn fawr i'n ond mae rhaid i fi gyfalu i fi yn hoff iawn o data. Ond yma'n bwys, o hyd i gwela i, mae'r polau diwethaf, ni wedi bod o gwmpas chwarter i 1/3 o bobl yn cefnogi annibyniaeth. A mae hwnna'n lwmp o bobl yn dweud. Mae dal yn llafrif, ni'n gwybod hynna, ond dyn ni eisiau cyrraedd o gwmpas y 60%, dyn ni eisiau bod yn gyson hynna. Felly mae'n lot o ffordd i fynd. Wyt ti gwarn yn hyderus, fel ni'n dweud, yn sgwrs Saesneg, fi'n cofio dod yn drannoeth wedi Brexit, o'n i'n ffyddiog, unai byddai Cymru'n annibynnol neu yn rhan o Loegr ymhen 19 mlynedd. Mae da fi thing am 19 mlynedd. A dwi'n meddwl mae yn edrych rhywbeth felly. Wyt ti'n edrych ar 2036, 500 mlynedd y deddfa uno. Dwi'n edrych falle 2034 neu beth bynnag. Dwi'n meddwl erbyn hynny, unai dyn ni'n annibynnol neu dyn ni'n rhan o Loegr. Ond os ni'n dilyn yn trend ni ar hyn o bryd, erbyn 2032, i ni ar 60%. Gwych, na fath yn newyddion. Os ni'n dilyn y trend. Ond chyfod i pethau byth yn steady, ydyn nhw, mae'r ambell waith nhw i fyny ac i lawr. A beth sy'n ddiddorol iawn ynglyn â'r data yng Nghymru yw bod mae hanner y boblogaeth yng Nghymru, mae barn nhw yn feddal iawn o amgylch annibyniaeth. Maen nhw'n naill ai ddim yn gwybod, 1/4, jyst ddim yn gwybod. A wedyn rhyw 1/4 ddim o blaid annibyniaeth, ond yn feddal iawn yn ei gwrthwynebiad. A wedyn wrth gwrs, mae'na gwarter o'n i sy'n o blaid yn barod. Swm sydd wedi cynyddu o 5% mewn 7-8 mlynedd. Sy'n wirthiol. Mae'r ein yn bethau wirthiol. Os allith pawb sy'n dod i'r gynadledd, os gymaint o bobl a phosib i ddod, cael y sgiliau a'r hyder yma i siarad am annibyniaeth. A wedyn, wrth i'r sydd wedi hyfforddi ein aelodau a pobl eraill a diddordeb yn annibyniaeth a eu hangu'r neges, wrth i nhw fynd allan, bydden nhw'n gweld eu hunain pa mor feddal yw yr gwrthwynebiad i annibyniaeth a pa mor hawdd yw ambell waith i ddod â pobl draw. Ambell waith fi'n cael sgwrs dy rywun, a mae 2 neu 3 brawddeg yn ddigon i ddod â nhw draw i annibyniaeth. A gydag eraill, falle bod nhw ddim yn dod draw yn syth, ond chi'n gwybod, jyst ar ôl sgwrs byr iawn, bod chi wedi plannu had yn mynd i feddwl am y peth. Ie. A dwi'n meddwl, da ni'n trawn yn gynnau, hynny yw, da ni'n sôn am mynd â bobl o 2 mas o 10 o blaid annibyniaeth sy'n isel iawn, lan i falle 4, a pobl sy'n 4, lan i tua 6, a pobl sy'n 6, lan i tua 8. A dyna fath o siwrne ni eisiau gael. Mae'n pobl sy'n wastad yn mynd i fod yn llwynebus, ond mae'n lwmp o bobl fel ti'n dweud sy'n gallu mynd o 2 neu 3 farn tuag at y 5 neu 6, a wedyn mae rhywun dechrau cael ei sgwrs call wedyn. A beth sy'n digwydd. Felly mae'n sesiwn bwysig iawn da Dr Dafydd Tristan. Mae yna sesiwn wedyn ffilm. Ni'n cael dangosiad ffilm. Bydd nifer o bobl yn cofio Nick Stradling yn arwain at cwpan y byd yn Dubai llynedd. Oedd Nick yn mas i ffilmio rhywbeth nath rhywbeth tebyg yn ser Euros yn 2016. Mae e'n dangos ffilm. Mae'n deall gwern bod cyfleoedd gynulleidfa weld y ffilm, ond nid dyma'r ffilm gorffenedig. Na, rushes yw'r rhain, a sort of preliminary rushes cyn y final cut. So bydd pobl yn gallu rhoi adborth i Nick ar y rushes. Mae'n fel premier o'r premier. Ie, fi eisiau gweld ti ar carped coch. Gwern a byddai'n beirniadu y ffrog sequin hyfryd ti'n gwisgo fe. Mae'n wisgo lan yn special i'r sesiwn. Da iawn, gwych. Credu bod e'n y prynawn bydd yma. Ond bydd hwnna'n ddiddorol iawn, achos mae'n gyfle i bobl i weld be mae Nick wedi creu, ond hefyd i ymateb i yna cyn bod e'n gorffen y ffilm, ac i wella dy beth sy'n cael ei greu yn y diwedd.
bydd Nick yn gwerthfawrogi'r cymorth, fi'n siŵr. Ie, mae Nick wedi bod yn lot o waith ysbryddoedd yn trio ffeindio darnau o Gymru ar ffilms Hollywood. Dwi'n cofio rhoi blwydd mas yn watch o'r ffilm The Vikings gyda Kirk Douglas, a mae'n dweud fel, oh, you can have Wales when you're 40 long. So, yeah, solo i Gymru ar ffilm Hollywood. So, maen nhw'n ffilm ar zombies y fel lle mae'r awyren yn crasio o lefwys Caerdydd, a maen nhw'n benni lan yn blaen y ffestiniog, a wedyn Penrhyn Dig. Un o fy ffefrynnau yw Banner Cymru yn ffindo eich ffordd mewn i un o'r Star Wars ffilms. Hwna yw un o fy ffefrynnau. Wel, dwi'n gofio oedd y crash a digwydd yn cinema Commodore bys ydych chi'n mor falch i weld Cymru. So, a mae'n Nick yn lot o stwff na. Felly dwi'n meddwl, a hefyd, mae'n bwysig, mae'r gweledol yn bwysig i Nick, dyma di'r beth e. Dwi'n pawb yn darllen llyfrau, a mae cael stwff gweledol mae'r ffilm, so mae Cymru cael ei protred mor bwysig i dyn hunain cymaint ag i bobl tu fas. A mae'r holl beth o amgylch y pêl-droed a Cymru'n newid i enw'n swyddogol i Gymru, a chymod y ffaith bod cael Cymru yn gwpan y byd wedi codi ymwybyddiaeth rhyngwladol o Gymru fel gwlad, a'r hunaniaeth sy'n codi o hynna. A fi'n gwybod taw hunaniaeth chwaraeon i wel, mae fe dal yn hunaniaeth cryf. A wrth gwrs mae dyn ni banel ynglyn â hunaniaeth, bydd y panel sy'n cael ar y disil ynglyn â hunaniaeth newydd i Gymru newydd. A mae'r holl bethau yma'n bwysig iawn i ni ystyried a meddwl dan, achos i ni'n sôn am greu gwlad newydd sbon. Bod dan ni hanes. Nawn ni gadw'r hunaniaeth, sgwrs, tan diwedd y sgwrs yma, achos mae'n gwybod y gwestiynau off ni'n cael sgwrs y ti am hwnna, falle mae mwy o fanyldeb. Un o sesiynau wedyn, mae dan ni 2 sesiwn economig, mae dan ni y Dr John Ball, sydd wedi bod ar podlediad Radio Ysgymru, cerwch nhw'n rando, diddorol iawn, ateb y cwestiwn i Cymru gallu bod annibynnol. Yn ddiddorol iawn, sylwys i ddim nes bod Sean Lewis sy'n rhoi'r ochr technegol y podlediad at ei gilydd. Nes i'n sgwrs da Dr John Ball nôl yn 2018 yn caffi Lolfas, dwi'n cofio, lawr yn Porth Tywyn. A pan mae'n sydd i Cymru gallu bod annibynnol, neu ydi ffordio. A nawr mae di'n newid a mae'n dweud ydi, a mae'n ateb cwestiynau. Ond mae wedyn, a mae John yn straight bat falle, ydy Cymru, dyma'r arian sy'n dweud, dyma'r arian sy'n mas, dyma'r sethu sy'n ni'n dod mewn, dyma wedyn cael trigger pensiynau. Os chi moyn picture clear, syml o annibyniaeth a economeg, mae John yn da iawn i wrando. Felly gwrandewch ar y podlediad na. Economegydd clasurol yw John. Ydy, a dyn oedd yn dalitio mewn economeg yn Prifysgol Abertawe, felly mae'n gwybod i stwff, dim yn rhywun sy'n stwff yr hewl. Ond mae da ni rhywun arall, os oes rhywun sy'n sgwrs mwy nws, neu falle dynyddio economeg ar gyfer newid cymdeithas, a math yna sgwrs, mae da ni siaradwr arall o Ysgymru am hwnna. Dwi'n ngofyn enw, sori. Neil Anderson o Ysgymru Pontypridd. A mae Neil Anderson yn dod at yr cwestiwn economaidd o Angleton bach yn wahanol. Mae fe'n gofyn yr un fath o cwestiwn, sut ni'n mynd i dalu amdano fe. Mae fe'n ateb y cwestiwn yna, a wedyn mae fe'n sôn am rhai o'r posibiliadau i wlad annibynnol newydd o safbwynt arloesi a creu ffyrdd newydd o rhedeg economi. Hynny yw, does dim rhaid i ni aros o gwbl yn y model San Steffan. Allen ni ddefnyddio model mwy Ewropeaidd, allen ni ddefnyddio model mwy Scandinafiaidd. Mae fe'n sôn am model arall, mae fe'n ffafrio. Mae rhaid i fi fod yn glir, y rheswm i ni'n rhoi'r platfform i'r ddoi yw YesCymru ddim yn dilyn, i ni ddim yn rhoi seil bendith i unrhyw rysait arbennig ar gyfer economi Cymru rydd. Mae hwnna'n mynd i fod lawr i bobl Cymru ethol gwleidyddion i ddewis y patrwm ar gyfer y Gymru newydd yna. Ond beth sy'n ddiddorol yw bod yna gymaint o weledigaethau gwahanol. Oes, a dwi'n falch iawn weld y balans yna, achos mae'n ei pobl eisiau mwy na beth falle John yn gynnig sy'n straight bat mwy, so bydd e cael ongl arall. A falle, dyma math o sgwrsio ni eisiau, pam ni eisiau economi cryf, sut mae'n neud e, pa fath o Gymru allwn ni adeiladu. Mae da ni wedyn siarad o'r Alban, dwi'n falch iawn i weld hyn. So mae da ni Richard Thompson sy'n aelod Senedd San Steffan i'r SNP. Mae e'n dod holl ffordd i Aberystwyth. Ydyn deall pa mor bell yw Aberystwyth o San Steffan? Fe, fe bod heb gweithio mas to. Pa gweithio fe? Fe sy'n siarad dros materion Cymru i'r SNP yn San Steffan. A nid yn unig ydy e'n dod lawr i roi araith i ni amser cynno ar y disil, ond fe fydd negeseuon fideo o Stephen Flynn arweinydd yr SNP yn San Steffan, a hefyd o Mary Black,
sydd, wel, bydd pawb wedi clywed am Mary Black achos mae'n dipyn o gymeriad erbyn hyn. A mae'r ddoi yn mynd i ddanfon negeseuon fideo i ni gobeithio mewn pryd. Fi'n gobeithio ta cael nhw ti'r dydd Iau nesaf. A wedyn mae da ni, beth yw keynote speech yn Gymraeg? Araith bwysig, hwnna'n llipa iawn. Ond gan Cari Harper. Araith allweddol. Araith, calc. Ond na fi. Araith tyngedfennol. Da ni'n mynd answm o'i well. So mae Cari Harper o Wrexham, siaradodd yn rali annibyniaeth Wrexham llynedd. Dwi'n mynd â fi lot o amser i Cari. Dyna gweithgar iawn, mae'n gynghorydd sir i Blaid Cymru yn Wrexham. Mae'n lladmerydd da iawn, dwi'n credu, dros annibyniaeth, a dwi'n meddwl, mae hi yn ei pherson. Beth sy'n ddiddorol, yr hyn fi wedi gofyn iddi amdani yw, nid gweledigaeth i fflaid hi, ond fi wedi gofyn iddi hi am ei gweledigaeth personol hi o Gymru annibynnol, a mae'n cael 3/4 awr i drafod hynny, a wedyn newn ni gael sesiwn holi ac ateb ar ôl i bobl fedru gofyn iddi am y weledigaeth. Ydy, a bydd hwnna'n bwysig, achos mae Wrexham reit ar y ffin yn dweud, allai ddychmygu, mae'n gwestiwn digon teg i gael, os chi'n byw yn ardal Wrexham neu Casnewydd neu beth bynnag, pam eich annibyniaeth, pam eich chi'n gweithio yn Lerpwl neu beth bynnag, mae'n lot o gwestiynau ymarferol teg iawn da bobl i ofyn y pethau yna, sut bod Cari wedi dod i penderfyniad i gefnogi annibyniaeth a sut mae'n gweithio. Falle beth yw'r neges ar gyfer pobl yn ei patsi yn ardal Wrexham ar gogledd ddwyren. Felly edrych mlaen i'n clywed yna, mae hi'n wastad yn siarad o da. A wedyn mae da ni sesiynau question time, hawl i holi. Mae hwnna'n mynd i fod yn rhywbeth diddorol, mae da ni tomen o bobl. Mae hwn wedi bod yn ddadleuol. Do, os chi'n waith yn i'n onest. So, os ydych chi ar Twitter fwy na heb, mae da ni pobl yn hapus. So, rhan dwi'n felly, mae da ni Cari Harper sy'n yn y blaid, gan mi lawr yn barod. Mae da ni siaradwr o'r blaid Lafur, blaid Gydwadol. Mae da ni Lloyd Warburton, bych chi'n cofio Lloyd, mae'n aelod Senedd Ieuenctid Cymru, bachgen lleol yn ardal Aberystwyth fe, yn ei gwaith gwych amser Covid yn cyfnodi a sefyllfa bachgen yn ei chweched dosbarth yn ei gwaith. Mae'n gweithio'n sifil yn neud mewn gwledydd eraill. Ond mae hefyd da ni Gwyn sy'n cynrychioli plaid gwlad yn dyfe. Mae rhai pobl ddim wedi bod yn hapus am hyn, ond mae'n cael fforwm ar hawl i holi YesCymru. Ti'n siarad jyst esbonio hwnna, Gwen, ac mae pobl yn meddwl beth mae gwlad yn neud neu beth bynnag? Os mae wedi bod yn trafodaeth, mae'n wedi bod yn onest. Mae'r plaid gwlad yn sicr i'r dde o'r canon, does dim dwywaith am hynny. Fi ddim yn credu bod nhw'n cweit mor bell i'r dde a'r blaidoriaeth presennol, a mae yna Tori ar y panel yma hefyd, mae'n rhaid i gofio hynna, sydd ddim o blaid annibyniaeth o gwbl. A mae da ni rhywun yn siarad dros y blaid Lafur hefyd, sydd o bosib o blaid annibyniaeth, ond o fewn y blaid Lafur, sydd ddim yn swyddogol, cofiwch. So, mae yna drawstoriad fan hyn, a dyna'r holl bwynt amdano sesiwn hawl i holi. Mae fe na mwyn croesoli pobl, mwyn defnyddio dadl i ennill y ddadl. Bydden ni'n gobeithio'n fawr bod cwestiynau anodd yn cael eu gosod a bod hyn yn rhoi'r ceidwadwyr, gorfodi'r ceidwadwyr i amddiffyn yr undeb, achos dyn nhw ddim yn amddiffyn e. Sa'i di clywed Andrew R.T. Davies neu David T.C. Davies yn amddiffyn yr undeb. Heblaw yn y ffyrdd mwyaf pitw o anwybyddu unrhyw ddadl yn erbyn e, cymryd dim sylw o ddadleuon cryf o blaid annibyniaeth a'r ddadleuon hynny sy'n dangos bod yr undeb yn methu. A fel rhan o'r darlun yna, mae sedd da glad ar y cyngor sir lleol yng Ngheredigion. A maen nhw wedi cael eu gwahodd ar y sail hynny. A fel mae'n digwydd, ail ddewis o'n nhw, gath y sedd i gynnig i'r Democratiaid Rhyddfrydol gyntaf, a oedd neb yn barod i gamu i'r adwy, felly gwlad gath y gyfle ar yr ail gyfle. A fi'n credu mewn ffordd, cyn bod ni'n gorffen fan hyn, mae fe'n eitha pwysig, achos rhaid i ni fel ymgyrch o blaid annibyniaeth, mae rhaid i ni eiddfedu, a mae rhaid i ni fod yn fwy proffesiynol. A elfen o broffesiynoldeb yw ymwrthod rhag canslo pobl eraill, ymwrthod rhag tynnu'n hunain allan o'r ddadl achos bod ni ddim yn barod i wynebu rhywun arall gyda dadl gref. Mae rhaid i ni fod, pethau chwarae plant i fyna, a mae rhaid ni fod yn oedolion os i ni wir eisiau ennill annibyniaeth. A mae hyn yn rhan o'r broses yna i'r ymgyrch annibyniaeth, os dim dwywaith am hynny.
A dwi'n gwybod i pobl angen tîn dy ti. Hynny, mae'n werth hefyd Fi yn pwyntio hefyd, mas. fi'n gwybod. Hynny, dwi'n hefyd werth pwyntio mas. Hynny, mae pobl sy'n siarad ar y panel, ydy pobl mae'r pleidiau yma wedi cynnig hefyd, dy fe. Felly, mae'r blaid lafur am hwn i wedi dod nôl gyda'r siaradwyr yma, falle bach wahanol o'r cari os ni'n siarad yn llweddol. Felly, mae yna gyfres o, mae yna daith hawl i holi mynd i fod yn question time, 8 lleoliad fi'n credu, so Aberystwyth ni'n cynta. Felly, mae'n amrywiaeth o bobl mynd i fod yna. Wrth gwrs, os yw'r pleidiau ddim cynnig siaradwr, neu'n cynnig siaradwr arbennig, wel, nid lle plaid YesCymru dweud na wrth y siaradwr na chwaith yn dyfa hynny yw, heblaw bod yna reswm arbennig o deilwng. Felly, mewn ffordd, mae'r siaradwr yna... Fe fydd nifer o bobl ddim yn cael lle. Bydden ni ddim yn gweud, bydden ni ddim yn gadael i sydd yn defnyddio iaith casineb neu yn hiliol, bydden ni ddim yn gadael y fath na bobl i ddod i gael platform. Achos dyn nhw ddim yn bobl dwys, a dyn nhw ddim yn bobl dyle cael unrhyw fath o platform. Rwy ddim yn credu bydden ni'n rhoi platform i bobl fel, beth yw nhw, Reform, neu UKIP, neu unrhyw un o'r rheina, chwaith. Wedi gweud hynna, petai nhw'n gwahodd ni rhywbeth, bosib bydde rhaid i ni fynd i roi gerbron ein dadl ni. Achos os nag i ni'n barod i fynd i roi gerbron yn dadl ni, sut i ni'n mynd i perswadio pobl eraill mewn cynulleidfa. Mae rhaid i ni fod yn barod i fynd o flaen beth sy'n cael ei alw, i fynd mewn i hostile environment, a mynd o flaen cynulleidfa sydd yn mynd i fod yn erbyn ni. Mae fe'n ddewr iawn o'r toried a gwlad i ddod i'r pethau yma, achos mae'r gynulleidfa yn mynd i fod yn ei erbyn nhw. Gyda toried, am ni, rhan o pwrpas y cynnal hawl i holi fel hyn, yw bod y sgwrs yn mynd nôl i'r blaid toried, a maen nhw'n cael neges, mae rhaid nhw'n cael atebion. Bod yna rhywbeth sy'n cael ei drafod, dyn nhw'n methu esgus bod neb allaw'r gwlad yn cael ei trafod, achos maen nhw'n literally wedi cael ei gwahodd i rhywbeth. A dyn nhw'n peth yn blaen lafur yn dyfa, bod nhw'n cael y sgwrs, mae'r bachan yna mae'n goffa ateb a dadled dros rhywbeth, falle dyn nhw ddim wedi meddwl o'r blaid, neu dyn nhw wedi sernio dadl yn ei erbyn. Felly, dwi'n meddwl mae'n mynd ar ddadl yma mas i'r ceiau, yn y system wleidyddol, y pleidiau yn bwysig iawn jyst i cael sgwrs na mas, bod e'n dod yn rhan normal o drafodaeth wleidyddol. Yn union. Os ni just yn siarad dan hunain, ni ddim yn mynd i fynd i unrhyw le. Mae dan ni'n sesiwn ola, dwi'n credu'r penwythnos, os na dwi'n anghofio'n rhan. Just cyn i ni orffen gyda'r hawl i holi, os da chi gwestiwn, os chi'n gwrando am y da chi gwestiwn, danfonwch y cynnig mewn i post@yes.cymru neu tomos@yes.cymru. Yn amlwg byddwn ni ddim yn gallu gofyn neu ystyried pob cwestiwn, ond byddwn ni'n tynnu allan falle 4 cwestiwn sy'n cael ei gynnig yn aml, neu cwestiynau tebyg, a 4 neu 5 o'r cwestiynau yna, wedyn bydd yna ambell i gwestiwn yn cael ei dderbyn o'r stafell yn ystod y dydd hefyd. A dwi'n credu y sesiwn ola, os dwi'n anghofio rhywbeth, Gwern, mae da ni sesiwn ar hunaniaeth Cymru, felly pa fath o Gymru annibynnol da ni am gael, a mae hwn rhywbeth edrych ymlaen i'r dyfodol. Mae hwn yn bwysig, a felly, i fi, y prif reswm dros annibynydd yn y pendraw i'r iaith Gymraeg, achos mae popeth arall yn yw, os dwi eisiau byw mewn gwlad mwy llywyrchus, allai just symud na i fyw, yn dyfe? Yn y pendraw, allai just symud i'r Almaen neu Denmark wedi fyw. Neu os dwi eisiau cael rhywle sy'n falle mwy rhydd a dwi'n ddynes, mae'n wledydd sy'n falle'n well, neu os dwi'n teimlo eisiau rhywle sy'n gyda hael, gallai symud i'r gwlad, brafiach nes yw'n mynd i wle lle mae llai o drethi'n cael ei talu, gallu symud i wlad yna. Felly, yr unig le allai ddim symud yn y byd ydy lle allai siarad y Gymraeg. Felly, yna i fi ydy hanfod annibyniaeth gyda popeth arall. Felly, mae da ni banel yn trafod hyn. A beth o sgwrs wyt ti'n gobeithio cael mas o'r drafodaeth yma? Wel, y teitl y sgwrs bydd hunaniaeth newydd i Gymru newydd. A rwy'n gobeithio hefyd, rwy'n gobeithio bydd y panel yma yn llwy'r uniaeth Gymraeg gyda cyfieithu ar y pryd, gyda pob un ar y panel yn siarad Cymraeg neu wedi dysgu Cymraeg. Mae hynna'n dibynnu ar os yw pawb yn troi lan ac yn derbyn i gwahoddiadau, ond dyna yw y gobeith. Fi'n edrych mlaen yn fawr i'r panel yma. Bydd y panel yn cau y digwyddiad, yr Ysgol Haf, sy'n golygu bydd pawb gobeithio ar y panel wedi cael cyfle i fwynhau ac i fynychu nifer o bethau eraill yn y gynhadledd. A mewn ffordd, mae popeth yn arwen at hyn yn diwedd, achos dyw e ddim jyst yn ddigonol i ni i greu gwlad annibynnol newydd. Mae rhaid i ni ystyried yn ddiwylliannol pa math o wlad i ni am i'r wlad yna fod yn y dyfodol. Yn amlwg, mae'r iaith a'r diwylliant yn bwysig iawn i hynna, mae'n holl hanes ni'n bwysig iawn i hynna, ond mae'n byd yn ei gyfanrwydd wedi newid.
Mae'r ffaith bod ni'n neud hyn ar fideo, mae'r dechnoleg, mae popeth wedi newid. Mae'n heriau anferthol, sy'n gyffwrdd o'r peth yn creu sgwrs diwetha ges i ar Radio YesCymru. Dan hynny yw, allwn ni sôn am demograffeg, os o'n hynny yw, da ni'n fod mewn byd mewn 40 mlynedd, llai na hynny, 20 mlynedd, lle mae yna ffeit, llythrenol ffeit yn mynd i fod ar gyfer cael pobl ifanc yn dweud, peidio colli pobl ifanc. Bydd pobl o draws y byd yn trio denu pobloedd o Affrica neu byd arabaidd sy'n ein bobl lle mae dal lot o blant i gael i weithio fan ddoctoriaid neu'n athrawon neu'n gweithio gyda swyddi. A nid just Prydain, nid just America, bydd pob un gwlad Ewropeaidd yn neud hwnna. Mae hyn y dwyrain Ewrop yn ei fod yn neud e. A felly mae hwnna'n mynd i fod yn issue dros neb yn ei trafod o gwbl ar hyn o bryd. Sut mae hwnna'n digwydd, mae'r holl cwestiwn ecolegol wrth gwrs yn bwydo mewn i hynny. Ond mae da ni cwestiwn am AI, sut mae delio gyda hwnna. Da ni eisiau pa fath o swyddi, da ni eisiau fod yn neud. Hynny yw, da ni eisiau fod yn gweithio mewn factories pam gallen ni fod cael rhywbeth i wneud gwaith yma. Felly mae yna doreth o fath o gwestiwn pa fath o wlad ni'n eisiau creu. Felly gormod mewn un sesiwn yn gwir, ond mae'n bwysig. Ond mae'r holl o beth yna'n ddiddorol iawn yn dyn nhw, achos bydde Cymru annibynnol mewn gofod lle mae fe ddigon bach a ddigon hyblyg i arwen mewn pob math o fesydd. Mae yna rai amlwg fel egni gwyrdd a egni morol, mae rhai hollol amlwg fel yna o rhan technoleg, ond mae yna rhai llai amlwg o rhan diwylliant. A fel gwlad newydd, mae yna gyfle euraidd yn dos i greu diwylliant o'r newydd. Mewn ffordd sydd yn gallu newid diwylliant yn gynt na'r disgwyl ac yn gynt na'r arfer. Mae'n cymryd amser hir i gael newidiad diwylliannol. A i ni just mor lwcus yng Nghymru, achos mae'n diwylliant naturiol cynhenid ni yn dra gwahanol i ddiwylliant Lloegr. A i natur diwylliant Lloegr. A dyna beth i fi'n gobeithio cael o'r sgwrs yma, neu raddau heleth, bod ni'n cael rhai o'r themau yma wedi trafod. A 3/4 awr a cwbl o gwestiynau ar ôl, bydd e byth yn digon. Ond crafu'r wyneb. Ond mae'n holl bwysig, achos mae'n demography yma am brydyddiaeth yn dweud, mae hwn, da ni'n mynd i fynd mewn byd lle mae byd gwledydd, dwi'n edrych y stwff yma, ffindir nawn yn hyrwyddo hun ar gyfer digital nomads, mae da ni safon byw, mae addysg am ddim, mae'r gwasanaeth iechyd yn gret, mae Denmark yn neud yr un peth, mae rhywle fel Portugal neu'r Eidal gallu dweud, mae da ni'n trefi gweigion, gallu brynu tŷ am 10,000 bunnau mewn pentref hyfryd yn Calabria. Felly mae pawb yn fod yn neud hwnna, mae rhaid i Cymru wedyn cael nid yn unig gwaith yma, yn USB, cadw'n pobl ni yma, neu ddod nôl yma, neu i ddenu pobl ni eisiau, felly i helpu lle mae gwaglen... A ni mor lwcus yn hynna. Mae'r USP ni mor gryf. Fi'n gwybod bod ni'n dawel iawn amdano fe. Beth yw'r USP ddegwyr? Ti'n mwy hyderus na fi am thema, mae'n rhaid i ddweud. Mae USP anhygol gyda ni yng Nghymru. Mae pob math o... Mae da ni ddyfnder o hanes a diwylliant a mytholeg a iaith. Mae da ni iaith cryf a byw. Iaith y nefoedd, iaith cerddi, iaith canu. Fi'n bryderus iawn am ddyfodol her yr iaith yna. Fi'n mynd fori i'r Eisteddfod yr Urdd, Blaen yr Urdd fori, a bore di Gwener a trwy di Sadwrn. Mae'r Urdd a'r Eisteddfodau yn bethau hollol unigryw i Gymru. Ydy, ond mae da ni... Dysgu plant i bod yn hyderus ac i berfformio. Ydy, mae hwnna'n wych, ond mae da ni hanner myfyrwyr Cymru sydd tu fas i Gymru, a hanner rhain yn aros yn Lloegr wedyn, dwi fe? Ie, wrth gwrs, ond mae hynna'n rhannol oherwydd bod ddim dan i'r hyder o'r hynaniaeth yma sy'n dod gyda annibyniaeth. Mae da ni llywodraeth sy'n hyrwyddo allfudo neu mynd ddrwyd allfudo, heb unrhyw fath o bolisi i ddenu... Ti eisiau hyder, tro nesaf mae fe'n dod draw, fi'n mynd i gyflwyno ti fy ffrind o Wlad yr Ia. 350,000 o bobl yn byw yn Wlad yr Ia. Mae nhw'n lwcus, a mae nhw'n annibynnol 1944. Ond mae nhw'n annibynnol, a dyna'r peth. Os ti'n siarad gyda fy ffrind o Wlad yr Ia, ac eith Wlad yr Ia wneud unrhyw beth. Ac all pobl o Wlad yr Ia wneud unrhyw beth. Wel, mae Glorian yn graig yn gogledd o ran dyle Glorian ddim fodoli yn dyfe. Mae'n sofdanol bod nhw'n gallu byw yna o gwbl, a maen nhw'n jesbyddu'r... Ond maen nhw mor hyderus achos bod dan o'r hynaniaeth a'r annibyniaeth. A mae hyder yn tarddio annibyniaeth. Ydy, wrth gwrs. Mae hynna'n rhan o beth ni'n mynd i fod yn siarad amdano fan hyn. So bydd yr hynaniaeth newydd na i'r Gymru newydd. Mae fe'n gyfle. Mae fe jyst yn gymaint o gyfle. Ydy, hyder yn ein hunain sydd mor bwysig. Dyna sydd wedi bod ar goll gyda'n fforest. Mae dal i weld yn y Senedd gyda'r rhai polisïau Llywodraeth Cymru sy'n peidio cymryd cyfodeb dros ddŵr sy'n syfrdanol.
Yr un pethau HS2, pobl yn pleidleisio yn erbyn Gymru HS2, aelod y llafur Cymreig yn neud hyn. Gweinidog llafur yn y 2000 yn mynd yn erbyn Cymru'n rheoli dros rheilffyrdd. Felly mae yna psychosis dofn gwladychol iawn yng Nghymru, a mae rhaid ni fod onest. Dwi'n meddwl mae sesiwn Jim Wingate a Jen Llywelyn am eu llyfr nhw'n trafod hynny. Mae tomen o stwff yn digwydd. Mae'n gymaint, dwi'n mor falch i weld y digwyddiad yma. Ni yn Aberystwyth yn edrych mlaen i groesawu pobl Aberystwyth, os chi'n moyn helpu stradio, rhowch eich enw, rhowch i fi neu Ifor neu Jeff, dan ni'n eisiau pobl yna. Mae'n costio arian i gynnal y digwyddiad yma yn y brifysgol. Mae llety i gael yn y byncws. Os chi'n moyn llety chep, mae yn y byncws ar gampws y brifysgol. Mae'n jyst uwch ben medrys fyna, a mae hwnna, mae del arbennig, dwi'n deall hefyd Gwern. Ond mae tal hefyd i fynychu'r gynadledd na'r ysgol haf. Ond Gwern, ti'n cyn mae pobl yn fynd? Ti'n cyn bod pobl ddim yn cael ei troi ffwrdd? Os oes unrhyw yn meddwl dod, a'r unig reswm maen nhw ddim yn dod yw achos bod nhw'n methu fforddio fe, mae angen i nhw gysylltu da post at yes.cymru neu Thomas at yes.cymru a rhoi llawn o lan a gweud, fi rili eisiau dod, ond fi ddim yn gallu fforddio fe, a newn ni ffindo ffordd i chi ddod, hyd yn oed os oes rhaid i fi dalu amdano chi. Fi wedi gweud na'n Saesneg, a nawr fi wedi gweud yn Gymraeg. Mae'r record. Mae'r podcast Radio YesCymru. Na, dyn ni eisiau bobl fynd na. Dwi'n credu at i ryw tynnu am gant wedi cyfrestru'n barod. Ni'n mynd da, ond mae'n lle i hyd at 300. Byddai'n dda cael llwyth o bobl yna. Ni gael rhannu syniad, dod yna bod ni'n gilydd, trafod falle hyn o'r bach o gwmpa mas weithiau. Ond dyn ni eisiau mireinio'n dadleuon ni. Dwi'n meddwl dyna yw'r bwrpas. A gadael yn gryfach. A dyna'r beth. Bydd pawb yn gadael gyda mwy o sgiliau, mwy o hyder, mwy o uchelgais, mwy o ddewrder i fynd allan i draddodi annibyniaeth ar hyd a lled y wlad, yn gwybod bod yna griw helaeth o'i amgylch nhw, wedi rhwydweithio, wedi creu ffrindiau newydd, wedi creu cyngreiriad newydd, hyd yn oed os nad nhw'n ffrindiau achos bod nhw'n angytuno'n wleidyddol, a bod ni gyd yn gwybod bod ni'n gallu mynd allan a dwy'n perswad a tyfu'r gefnogaeth i annibyniaeth. Achos wir i fi fi'n gwybod bod ti ddim cweit wedi cyrraedd yr un pwynt o hyder a fynd Sean. Dwi'n hyn a ti gweld na pam. Ond wir fi yn credu'n go iawn, mewn degawd, lle ni bod am mwyafrif clir annibyniaeth yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod hwnna'n hollol doable, a mae beth sy'n digwydd yn Iwerddon yr Alban yn mynd i fwyd at y gat hwnna. Ond mae rhaid i ni'n cael milwyr ni wedi harfogi gyda dadleuon mewn lle. A dyna beth i chi'n neud siŵr bod ni'n cael y frwyd hanesyddol yma, dros annibyniaeth i'n gwlad, a byddai'n wych pan byddai'n digwydd, achos byddai'n wedi... a mae fe'n hanesyddol. A byddai'n, achos byddai'n wedi gwildroi ymarodraeth fwy ar byd ar un adeg, a byddai'n di ennill. A mae fe'n gyfle i fod yn rhan o'r hanes na, diwe, mae hwnna'n rhywbeth arall. Dyma gyfle i fod yn rhan o'r hanes. A mae rhaid i ni dderbyn hefyd, os nad i ni'n neud dim byd, ddim yn newid. So os i ni'n credu yn annibyniaeth, mae yna oblygiad arno ni, rhoi'n dwylo i fyny, i fynd i weithgareddau fel hyn, i feithrin y sgiliau personol, i gallu mynd allan, i ddeall a mynd a wneud y pethau yma. Dyna sy'n allweddol. A dwi'n cofio drannoeth Brexit, o'n i yn wirioneddol, Meir Fesgyn yn credu mai dyna o diwedd datganoli, mae Brexit jyst y dechrau ar gyfer cael gwared datganoli. Mae YesCymru wedi troi'r tank yn ar rownd, os neb nawr yn sôn cael gwared o'r Senedd. Ac yn 2016 oedd hwnna ddim yn mor glir. Felly, da ni wedi cael gwared o'r un frwydr yna. Da ni wedi ennill hwnna. Yna y cam nesaf ydi annibyniaeth. Gwern Gwynfel, diolch fawr i ti to am wneud amser siarad gyda ni ar Radio YesCymru. Cofiwch gwrando ar y podcast a Dr John Ball yn economeg. Un Robin McAlpine a beth sy'n digwydd o'r Alban, bydd nhw'n rhoi cyd-destun diddorol i chi. Mae da ni Jim Wingate yn sôn am y llyfr am dadgolonneiddio, y llyfr, y guidebook yna, a mae yna lot o stwff eraill hefyd yn cronfa Radio YesCymru. A na i jyst gweud i fi'n edrych mlaen yn fawr am dysgwrs gyda Gito Owen, mae hwnna'n dod yn yr wythnosau i fod, mae hwnna'n mynd i fod yn ddiddorol iawn. A Gito, you can run but you can't hide. Ni wedi bod yn trio cael sgwrs ys 3 mis na, mae yn mynd i ddigwydd, a mae Gito yn gwybod lot fawr am ddŵr. A nid unig pwysig yw dŵr ran yfed ag amaethyddiaeth yn hefyd ar gyfer hydrogen sydd mor bwysig. Egni gwyrdd. Yn union, yn economi Cymru. Felly chi bod yn gwrando neu Sean Jobbins, y siarad Gwern Gwynfil, Prifweithredwr YesCymru ar Radio YesCymru. Dilynwch ni ar Facebook a Twitter, cofiwch rhannu hwn gyda'ch ffrindiau a'ch teulu. Tan tro nesaf, pob hwyl i chi.